uMongameli Cyril Ramaphosa uchonge uMiss Universe uZozibini Tunzi njengeNina elizakumela amaphulo ajongene nokuphathwa gadalala kwabasetyhini nabantwana kwilizwekazi i-Afrika nanjengoko uMongameli etyunjwe njengoSihlalo omtsha wemanyano yamazwe ase-Afrika i-AU. uZozi wamkelwe ngezandla ezishushu kumsitho obubanjelwe kwibala lezemidlalo laseMthatha eMpuma Koloni namhlanje. uZozi wamkelwe kumhlaba wakowabo yinginginya yabantu. Olu ibilutyelelo lokuqala emva kokuthweswa njengoMiss Universe. Uthi ukonwabele ukubuyela ekhaya ezokuqalisa ngomsebenzi wakhe. Whenever people ask me what the Miss Universe crown means to you, I say it means representation, it means inclusion, it means nani nithi xa ninijonga nizibone and are able to want to fight for the things that you want. uZozi umemelele kuluntu uthathe inxaxheba kumlo wokuhlukunyezwa ngokwesini. I am so grateful and I'm extremely lucky actually to have been able to go to the world and tell the story of, South African women and South African children. Uluntu lasempuma koloni luvakalise uchulumanco emva kokubona uZozibini. Kuzozi I learn discipline, I learn ukuthanda abantu, I learn inhlonipho, into yokubana abantu abadala kufuneka yazi into yobana ngumuntu omdala. What I've learned from uZozibini ndifunda uba you have to be yourself, noba kwenzeka ntoni noba abantu bathini ungabamameli. Lo kaTunzi ukweli intsukwana kulindeleke atyelele eNtshona Koloni phambi kokuba alishiye eli ayokuqhubekeka nemisebenzi kaMiss Universe kwamanye amazwe. Ndingulwandile Mbulali eMthatha.